မင်္ဂလာပါခင်ဗျာဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အရန်ကိုအသုံးများတဲ့ phrasal ပေါင်း9လုံးအကြောင်းကိုလေ့လာကြည့်အောင်ခင်ဗျာ give နဲ့အရန်ကိုအသုံးများတဲ့ phrasal ပေါင်း15လုံးရှိပါတယ်တော်တော်များများရှိပါတယ်15လုံးမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီထဲမှာအရန်ကိုအသုံးများတဲ့15လုံးပေါ့အဲ့အရန်ကိုအသုံးများတဲ့15လုံးအထီးအကိုမှဒီနေ့ကျွန်တော်တို့9လုံးကိုပြောပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ် Phrasal verb ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲခင်ဗျ Phrasal verb ဆိုတာ main verb တစ်လုံးချီရမယ် main verb နဲ့ adverb တော့မဟုတ် main verb နဲ့ preposition တစ်လုံးကိုပေါင်းစပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်သူတို့ကို direct ဘာသာပြောလို့မရပါဘူးမှတ်ထားရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျနားလည်တယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျအဲ့ဒါဆိုလို့ချင်းကျွန်တော်စမယ် Phrasal verb တွေကတော့ give way give in give back give off and give out ဒီ9လုံးပဲဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးနေကျွန်တော် giveaway ကိုကြောက် giveaway ဆိုတာကတော့အခကျင်းငွေပေးစီရမလို့ပဲတယောက်ယောက်ကို free အလကားပေးတာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ် so giveaway example လေးကိုကြည့်ရင်တော့ရှင်းသွားပါလိမ့်မယ် Do you want my old phone I may give it away မင်းငါရဲ့ဖုန်းအဟောင်းကိုလို့ချင်လားငါပေးလိမ့်မယ်မင်းလို့ချင်ငါပေးမယ်အဲ့လိုပြောတာဖြစ်ပါတယ် Do you want my old phone I may give it away ငါဖုန်းအဟောင်းကိုမင်းလို့ချင်ငါမင်းကိုပေးလိမ့်မယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့ဒီကိုရဲ့လှုပ်ဝက်ချက်တွေကိုတပားသူမသိစေချင်ဘူးဒါပေမဲ့ကိုရဲ့တငယ်ချင်းကတော့သိတယ်ဆိုတော့ကိုရဲ့လှုပ်ဝက်ချက်တွေကိုတငယ်ချင်းကနေနောက်တစ်ယောက်ကိုပြောလိုက်တယ်အဲ့လိုအချိန်မှလည်းတောင်းလို့ရပါတယ် Why did you give away my secret I asked you not to tell anyone ငါရဲ့လှုပ်ဝက်ချက်တွေကိုမင်းဘာဖြစ်လို့ပြောလိုက်တာလဲမင်းကငါမပြောနဲ့လို့တင်တားနေတဲ့ကြားထဲကငါရဲ့လှုပ်ဝက်ချက်တွေကိုမင်းတပားသူပြောပလိုက်တယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာပြောလိုက်တယ်ဆိုကိုရဲ့လှုပ်ဝက်ချက်တွေကိုတပားသူကိုပြောလိုက်တာအခကျင်းဝင်မလို့ပဲသိအောင်ပြောပြလိုက်တာအဲ့လိုပေးစွမ်းတယ်အဲ့လိုခါမှဒီ give away ကိုတောင်းပါတယ် Why did you give away my secret I asked you not to tell anyone ငါရဲ့လှုပ်ဝက်ချက်တွေကိုမပြောနဲ့လို့တားနေတဲ့ကြားထဲကတပားသူကိုပြောပလိုက်တယ် giving ကိုကျွန်တော်ကတော့ဒီအချုံးပေးတယ်လို့မပြန်ချင်ဘူး giving ကိုကြတော့တရားရောက်တောင်းဆိုလာတဲ့ကွာခွင့်ပြုလိုက်တာလုပ်ဖို့ခွင့်ပြုလိုက်တာရွာမေးလုပ်လိုက်တာကိုအဲ့လိုသဘောမျိုးဥပမာလေးကိုကြည့်အောင်ကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်တငယ်ချင်းကျွန်တော်ဆေးလေးမတောက်ဘူးကျွန်တော်တငယ်ချင်းကကျွန်တော်ကိုဆေးလေးတောက်ခိုင်းတယ်ဆိုတော့တနေ့လိုက်နေဆေးလေးတောက်တငယ်ချင်းဆေးလေးတောက်ကျွန်တော်မတောက်ဘူးကျွန်တော်ဆေးလေးအတန်းမိုင်းနဲ့လည်းမညီညွတ်ဘူးဆိုတော့မရဘူးတောက်ခိုင်းတယ်နောက်တော့အေးငါလေးတောက်ကြည့်မေပေါ့လေဆိုတော့ဆေးလေးတောက်ပလိုက်ရောသူအတင်းတိုက်တွန်းတယ်နောက်ဆုံးကျွန်တော်လေးဆေးလေးတောက်ဖို့သဘောတူလိုက်တယ်အဲ့လိုအချိန်မှာကျွန်တော်ကသူ့အချုံပေးတာမဟုတ်ဘူးသူ့ကိုသဘောတူညီချက်ပေးလိုက်တာဒီ example လေးမှာကြတော့ Mike ကနေပြီးတော့သူ့ရဲ့အမေဖေကိုသူ့ရဲ့မိဖတွေကိုစပီတစီကိုခံဝေတောင်းစပီတစီရဖို့ဆိုတော့တောင်း Mike ကနေပြီးတော့သူ့ရဲ့အဖေမေတွေကိုစပီတစီဝေပေးပါလို့တောင်းနေတာ Mike has been constantly asking her parents for a bike Mike has been constantly asking her parents for a bike သူရဲ့မိဘဘလောက်ပဲညင်းဆိုပေမဲ့လေနောက်ဆုံးမှာတော့သူ့သမီးကိုဝေပေးလိုက်ရတယ်ခင်ဗျာ They eventually gave in about her one နောက်ဆုံးမှာသူ့သမီးကိုဝေပေးလိုက်ရတယ်နော်ဒါကလေသူ့သမီးကိုခွင့်ပြုလိုက်တာလှုပ်ဖို့အတွက်ခွင့်ပြုလိုက်တာတငယ်ချင်း2ယောက်မှာတစ်ယောက်ကတော့စာတက်မယ်တစ်ယောက်ကတော့TV ကြည့်မယ်။ဒီစာနောက်မှတော့ကျမ်းမှငါတို့ TV မှာဒီအခုဇက်ကားလာသွားလို့ကြည့်ဒီအပိုင်းတော့ရှိနောက်မကြည့်ရတော့ဘူးဆိုအေးဟုတ်သားပဲဆိုသူကလည်း TV ကြည့်ဖို့ရောက်သွားမျိုးသူ့ရဲ့ဆန္ဒကိုဖြစ်ပေးလိုက်တယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုး I finally gave in and let him stay up to watch TV ငါနောက်ဆုံးမှာသူ့ဆန္ဒကိုလိုက်ရောလိုက်တယ် I finally gave in and let him stay up to watch TV နောက်ဆုံးမှာသူ့တဲ့ TV ကြည့်ဖို့အတွက်ငါဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ give off give ဆိုတာပေးသည် off ဆိုတာပိတ်သည်တခုကို off off ဆိုတာပိတ်သည် give off ပေါင်းလိုက်တော့ပေးသည်ပိတ်သည်ပေးတာကိုပိတ်လိုက်တာ give off ဆိုတာကတော့တခုခုကနေအရာဝတ္ထုတခုခုကနေတခုခုကိုထုတ်ပေးတာကို give off လို့ခေါ်တယ်ဥပမာအပူသို့မဟုတ်အနက်သို့မဟုတ်အလင်းပန်းပွင့်တွေကလည်းအနက်ထွက်တယ်အနက်ဒီပန်းပွင့်တွေကလည်းအနက်ကိုထုတ်ပေးတယ်ဆိုတော့ဒီ
moida so the pen moid a young counter and never talk with it. Though flowers give out such lovely aroma so the a net moida and the counter and never talk with it. Not where the silly piaqua. The ashtrays giving off a bad smell. The silly piaqua a young and then in my giving off the ashtrays giving off a bad smell. Not quality meaning. A looking the Aya Benama tidy Ekidia Benama had the meaning general meaning that they layer or tongue of babu. Mowawa pinning them a layer. The bedside lamp doesn't give off much light. Mowawa pinning the layer. Matabiba daylight. Diha Jaro say young la ballad of Matibu. I yaga, I the pupule. Minkudawa. I mail to David to the general. The Yaga Nebido, Minkuri tope naked. The substance was giving off smoke. The substance was giving off smoke. Not Kudaro, give out. The give out in a show to bad. The Takataka, the give out, the give away. Sent to bad. That meant a teacher Matayama give out Gajado. You the Yaka Nebiro, Yaju appear with that come upon one. Below Chi, Pisit to Kuku, Piesi to other car. Lonely in a Piesi to other, a lone look double, Kibo Yani, Kibo, a lone double, a Piat Wabi, Kit Lot Wabi, and the Kamale, Tomada, Zamole with Jira Jam. The Lutiaka, Lecan Sazan, Nugu, Condaitema, Mia win it. So 2 year company, 2 year look. A town to go to Miareti or Lecan Sazam the net, Yawe, I will keep at it. Lutia Diani, and Yawo pays on up. The person is giving up pamphlets at the mall. Lutiaga, Condai de Ma, 2 year Lecan Sazam the Miawe in it. The person is giving out pamphlets at the mall. The line de Ma, the car line de Masuluchi, the passenger to go, 6 best bidder to do what? Don't pull young so the plastic bidder. And our 6 bags look covered. So the airline gives out 6 bags to every passenger. The airline gives out 6 bags to every passenger. The airline got key to go 6 bags be bad. The airline gives out 6 bags to every passenger. Along longer chia 2 year business cargo 2 year pout they go pay need. I've been giving out my business card to clients all day. I've been giving out my business card to clients all day. Ngaya or business cargo ngaya pakderu the name of penny here. The danger with PP, the new year with PP. Alo yati yalochi, the store sign rega, they shop it. The store is giving out coupons for 10% off. This store sign got the say I cannot chop it coupons to go penny no. I look at everybody. This store sign the say I cannot chop it, that's some coupon to go penny. This store is giving out coupon for 10% off. Sianga de Jang that ya collected. Me a Chizu Pubido, Naya Sao do come up the Jangda Rebokana, Yawa paper. Can you help me to give out the new books to the class, please? Computer don't need it, only a Piaja. My computer suddenly gave out. Don't need a Piaja, don't know. My computer suddenly gave up. The pedal gave out. The Chinia Piatwabi or Nino Maulumiarabo, Sabini Miarabo. This pedal gave out. Sabiga Piao paid wadi. Piatwad. You need your like the gift here, the Phrasal bar go. Now let me know Nolimade. Now Phrasal bar Selong Shiba there. I now Phrasal bar Selong Gole, Chifuma Meneno. The kilo to know video go check the solution like and channel for down so If you like this video, please don't forget to thumbs up. See you next video. Bye.